Haji Hasan bin Akir Kasrah bin Pri. الفاتحة إلى روح سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. خصوصا إلى روح المرحوم مصنف هذا الكتاب سيد عثمان بن يحيى، شيخ محمد زين بن عبد الغني، وأبي وأمي وإخواننا وأخواتنا وجميع ذريتنا أجمعين وبنا مؤمنين. إن الله الكريم يتبشر بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة بسر النبي وآل النبي وبسر الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. Duduk, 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 sayang. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله سبحانه وتعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين. آمين. Adapun ilmu pengetahuan lain, lain-lain maksudnya, dari rukun Islam, yaitu telah dikata ilmu fikih. Maka wajib pula atas tiap-tiap mukallaf. Siapa nang mukallaf? Urang akil, arti akil tu baakal, balik pulang. Wajib masakali bahwa inya tahu akan ilmu yang diwajibakan atas dia, seumpama sembahyang, puasa, demikian pula amalan-amalan sunnah, atau segala ilmu yang handak digawi, bahwa inya tu harus tahu dahulu akan ilmu nang handak inya gawi tu amalan apa, ilmunya harus ada dulu. Karena jar di dalam kitab Zubad, فكل من بغير علم يعمل أعماله مردودة لا تقبل. Ibadah nang didasari katiadaan ilmunya maka ditolak, kada ditarima. Nah, di sini nang berperan apa? Ilmu fikih. Si ilmu fikih tadi maatur akan umat Islam, umatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk bujur ibadahnya. Syariat tuh, misalnya bebinian tuh leh, bebinian tuh ada jua lo dahanu bebinian tuh bepandir kini kananakan-kananakan tuh. Aku indah ja bakurudung, amun baluman bujur lagi akhlak tu. Oh, jar. Kita teh cari ih, bisa acil nang barak tu. Apa hubungannya akhlak lawan kerudung? Itu pertanyaannya. Kerudung itu perintah Allah. Manutup aurat babinian ai perintah Allah. Sedangkan akhlak itu lain babnya pulang. Anu jar, kalau nya bakurudung mun masih akhlak kaya ini ja lagi, setidaknya satu perintah nang digawi sudah. Dengan menggawi perintah itu, bisa aja Allah kena membaikakan akhlak pian. Jadi pian-pian tuh, Bu ai, jangan menyambat urang, mujen itu jar bakakamban jar. Tapi rajin banar menguyahi urang. Padahal inya kada marasa inya tu nguyai urang ja sudah. Pahadangan manyambat tu maka manyambat lawan laki pulang, jadi dibawainya laki secara tidak langsung kada sadar bakuyaan jua di rumah. Coba lihat abahnya aja. Acil Inur tuh. Urangnya bakerudung, liput, bacadar-cadar, tapi manyambati urang pian, muar banar ulun. Pian tuh sadar kada nyambati urang jua? Hah? Wa alamatil jazmi as-sukun. Orang hebat tuh muntungnya badiam. Fa alaika bi khassati nafsik, mengurus diri aja, keluarga aja. Itu nang baik. Handak tabang ka, tasumbalit ka urang, ih, urang ai. Sorang aja, urus diri sorang, keluarga sorang, hati-hati. Wahini am pulang nang ai. Hati-hati banar. Nah, tu fikih tu nang maatur ta. Jangan masakali basambatan. Nah, nang salah tu kaya ini, bakurudung tapi basalawar handap. Nah, itu maka am luput am. Barok mini kah? Rong tikas ka atas pada tapaha nih. Bilang apa menjadi kelihatan. Tapi bakurudung. Bacadar pulang. Asli menyupanakan babanaran ini. Amunnya liput aja. Anu pang bah, basalawar biar aja dulu. Nya kada kawa bim sulabim. Nda kawa masakali. Bini kita tah basalawar lo. Jabang-jabang turun ke tanah. Cara managurnya tu jangan, "Eh, handak masuk neraka kah?" Kada kaitu. Kada kaitu cara kita mangatur, managur bini, "Sayang, sayang. Ulun sayang banar lawan pian nih. Bungas banar pian nih. Jaka bakurudung makin bungas pang." Kaitu bisa-bisa. Jangan, "Eh, eh," mangiau, "eh" pulang. "Eh, masuk neraka kah?" Napa jar bini? Tuh, bakurudung tuh. Kada bakurudung tuh. Tuh penghuni neraka tuh. Musti banar. Mulai kaya wali kutub nih tuh. Kada kaitu cara managur bini. Bagamatan, mau bakarudung, tapi masih basalawar kantat, baju kantat, uma susu ai, pangulu aja malihat bilang, "Heh." Ka uma bilang nah, ancang. Nangapa kah anu tampurung-tampurung kalu di sini gitu. Tapi bakurudung sudah. Bagamatan jangan langsung. Alhamdulillah sudah mau bakurudung samacam sudah. Mintu tunggal, jangan handak langsung nang kaya pian basalimut langsung mulai bawah langsung manukupi saikungan awak. Bagamatan kaitu. Nah, mun anak sorong pang dimapa bah? Amun anak sorong tu maka bakaras am sadikit. Bakaras sadikit karena sorang, hah? Karena kita batanggung jawab atas anak dan keluarga. Mun bini pang kenapa kada kaitu? Bini model, bini ni pian model kaya sajajar tu wan kita tu lo, perlu bisa melawan inya mun kita kaitu kada caranya tuh. Bilanya kita tuh model kaya anu tuh lalu ampihan gin kita, oh jar. Nya kaitu babinian tuh. Cari HP mama ni ada nih. Eh, ampihan gin kita aja. Kada sanggup aku bisian walaki wali kaya ini, oh jar. Bungul banar liwar bini kaitu. Jadi dikit ampihan. Bagus banar nih tuh. Jangan nang kaitu. Mun anak pang kaya apa? Nah, anak tu kan kada kawa ai ngaran kita ni badua laki bini wajib maharagu. Jadi otomatis bakaras ai sadikit. Makanya am kita lalakian ni leh. Ujarku lawan guru Asqalani tuh. Baibadat tuh siang hari siang malam tuh full. Baibadat tuh full. Mbah itu badapatan Lailatul Qadar pulang. Bulan puasanya. Di dalam Lailatul Qadar tuh nya kada ada gawian melainkan ibadah pulang. Kaya apa banyaknya pahalanya. Lalu pian kawalah menjamin surga pian ampun sudah? Kawalah pian menjamin diri pian surga memiliki sudah? Kalau pian lewat siratal mustaqim ditimbang bisa banyak, banyak, banyak jua masih pian anu nih apa, kajahatan kita nih nah banyak. Kanapa? Karena jar ulun kajahatan kita tuh nah kada sahibar dari kita aja nang maulah. Sabab bini, sabab anak, imbah tu sabab dangsanak bisa, dangsanak sorong bisa. Arwah kuitan ni basuara, "Nak," sidin, "aku mun mati ading ikam diharagu nak lah, jangan sampai balainan syariat lawan Rasulullah." Lalu kita ni kada maherani, badosa jua tu apa digawinya. Atau urang muslimin muslimat, bedom buhannya di ujung sana nah. Tahu ja kita nih. Cuman anu model himbung aja, alhamdulillah biar aja bedum, cuma ada jua mahaur-haur kampung. Oh jar. Padahal nang bedum itu pacang jadi maling gina. Kalah habis. Kaya itu anu, Pak, bagus aja buhannya bedum di ujung situ. Ada jua nang mahaur kampung. Baik mun bedum sing gantung aja. Busia bedum nang Ini masalah bedum nih lah. Pian bisa bedum lah? Oh, lagu kada bisa bubuhannya nih. Biar ja ulun barang bisa bedum. Annya situ. Urang bedum tuh nah lah. Tujuh kalo kartu, tujuh kah sembilan kah? Tujuh kalo kartu, lagu kada bisa pulang ulun. Tujuh kartunya nih. Ini tujuh kartunya dibagi tak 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 tak. Baampat kah urangnya aslinya? Baampat. Nah, nang saikung lawan nang saikung lawan nang saikung lawan nang saikung nang ini kan masing-masing maingkuti kartu. Ini nih. Nang di subarang kita nih kada melihat kartu kita pun, kaya itu jua kebalikannya. Nang di higa bahimat manyimpani supaya nang ini jangan malirik, kan kaya itu. Nang di sini sudahnya nah patak mamatak. Artinya apa? Artinya urang, perhatikan nih, artinya urang bedum tuh bebas mengeluarkan kartu sebebas-bebasnya. Amun kaya itu, kaya itu kalo. Tapi kenyataannya ketika pian maandak balak anam, kawakah pian maandak balak lima? Gilirannya tuh. Kalau bujur pian memiliki kebebasan maingkuti kartu nang tujuh tadi, ketika urang manurunakan balak anam, bolehkah gilirannya manurunakan balak lima? Jawabannya kan kada bo. Coba turunakan balak lima pian. Ulun kada tumbur nah berataan nih. Ai bungul, kenapa balak lima? Mesti kaya itu. Artinya apa? Nih kita hidup di dunia ini Allah bebaskan sebebas-bebasnya. Antum handak bagawi apa aja silahkan. Tapi ingat, semuaan ada takarannya, ada aturannya, baingkut di dalam satu ingkutan, yaitu Allah wa Rasuluh. Kalau Allah kada katuju, apa habar? Kawalah pian. Bebas kita, silahkan antum bebas sebebas-bebasnya di dunia, tapi antum tetap dalam koridor batasan aturan. Hah, ini mobil dulu nih, mobil nih lah. Mobil nih baisian apa nih? Kayu gelondongan tuh nah, 100 bigi berapa satrak tuh mana Abah Jahra? Abah Jahra, satrak tuh berapa muatnya paling kawa gelondongan tuh nah? Nang tumpuk 40 tuh. Berapa bigi? Ini masih bulat. Berapa bigi? Oh, Abah Jahra, bujur-bujur nih Abah dapat aku nah. 10 bigi muat lah. Muat 10 bigi dibuat dalam truk. Lah, imbah itu truk nih supirnya mengantuk, taranjah pohon. Dah! Tagana hancur motornya. Pohonnya kada rabah. Coba pikirakan talaah lawan otak. Pohon 10 bigi gono-gono marabrak pohon nang sabigi ini, ini kada apa-apa. Kenapa? Kalah nang 10 lawan motor begas laju maka tahan, hancur motornya. Pohonnya kada bergerak dalam, dan kada bergeser kalau tatandar ke sebelah sana, mau kada, tetap di posisi itu. Kenapa? Karena si pohon nang sabuting tadi masih maingkut lawan akar di bawah. Mengertilah pian? Mengertilah? Kita nih nah hari ini nah kayak camuh secamuh-camuhnya dunia, kalau kita masih baingkut dengan satu ingkutan, yakni aturan Allah dan Rasul, aman aja. Aman. Handak nang kaya apakah daurnya, tapi nang itu nang diingkuti. Kalau filosofi bahasa urang bahari tuh, nuruti urang tuha kita bahari aja, ujar. Hah? Itu. Tuh fikih tuh nama aturnya tuh. Akhlaknya kaya apa? Ada jua ilmunya. Amun sumbahyang kadada ilmunya pang kaya apa, Bah? Mun karna kada hakun belajar, kada sah. Amun rahatan belajar tapi salahnya, kada masalah. Tapi jangan jadi imam lah. Tahu aja surang nih. Hanyar aja pina beburinik jua muntung, tahu aja hanyar nih. Banyak aja di situ urang nang alim-alim, ada surang nang maju membaca Fatihah tapangkung-pangkung, Abah Intan ai. Ah, jangan dulu, pokoknya bapatak aja dulu, bapatak aja dulu. Lawan bapatak nih nyaman pian, bujuran tuh. Lalakian tuh katuju bapatak. Bapatak nih nyaman. Nyaman sekali bapatak nih. Urang kada tahu. Napa? Coba pian tu lah, tuan guru ganal ka pasar lu asa-asaan haja. Mun sorang ni siapa pinandu kada urang, buh, dasar nyaman pian. Nah, nyaman masakali, nyaman kada dikatahui urang jua. Nah, tu fikih tu nang maatur tu sumbahyangnya kaya apa, barapa rakaat. Ada lah urang sumbahyang subuh tu tiga rakaat. Tiga rakaat, dua rakaat aja lo, tu fikih nang maatur. Kada kawa ditambahi dan kada kawa dikurangi. Mintu. Urusan fikih, kaji ilmunya. Kananakan-kananakanku jangan sampai bungul di fikih. Harus mangarti, harus bujur paham kaya apa tata caranya urang baagama tu kaya apa. Karena semuaan hukum nang hari ini nih, hukum sudah diatur jauh 1500-an tahun nang lalu oleh Nabi Muhammad. 400 berapa? 400 berapa dah kita nih ditinggalakan Rasulullah? Sudah langkap, sudah full, sudah. Sisanya mangangambanginya ada lagi, mangangambanginya wani sorangan. Kalu-kalu ah luput. Nah, sedangkan kita mengaji tauhid, urang mengaji tauhid nih kada gampang lah. Urang mengaji tauhid adalah orang yang bujur hatinya, pas hatinya, mamandang Allah sahaja. Lawan amaliyah nang paling nyaman, sangka baik tu kadada kesah tu pang, sangka baik. Contoh nih urang sugih nih lah, nih urang sugih nih. Sugih sasugih-sugihnya. Imbah tu urang sugih nih dirampok urang. Imbah dirampok urang 2 hari kebakaran pulang rumahnya. Imbah kebakaran rumahnya pulang, anunya pulang nih, motornya pulang, anu, motornya tiga buah di rumah nih meledak. Oh. Imbah meledak motornya ti, pahumaannya pulang seberataan dibalik nama urang, anu nih, atas nama berataan, sakit sasakit-sakitnya hidup. Sakit, kadada baisi harta apa-apa lagi, nang ada hanya salawar cawat aja lagi ada. Orang batauhid masih tertawa lagi. Kalau pang, kada. Tatawaan aja masih. Dua laki bini, tiga paranakan, tatawaan aja. Kanapa urang batauhid? Kanapa tatawaan gitu aja? Nyata tatawaan. Artinya Allah masih begitu sayangnya lawan kita. Allah indah maambil ruh pian, bini pian, anak pian sakeluargaan. Nda ambil harta kam gin, jar sidin. Aku indah, jar sidin, maambil ikam. Mbah pang apa sulit Tuhan pian tulakan ka Banjar mulai Pahuluan tu, dagup di tangah jalan barajahan, matian pian sakeluargaan. Harta pian pang siapa jua ampunnya? Kadada guna jua lah. Mana hakun, mau ditawari urang tuh, mana hakun pian tulakan sakeluargaan ka Banjar, salamat, bulik ke rumah harta habis, umpama dah. Hah? Artinya kan Tuhan sayang banar. Jakanya kawa tu kada paham. Ini umpama terjadi seorang tu sudah sangka baik badahulu, lu hati kada mau sakit. Artinya masih memandang, Allah ni sayang banar berarti lawan kita. Allah masih sayang lawan kita nih nah. Ini musti yang ai ada berkah nih. Sampai kita nih, roh kita nih, nyawa kita nih masih ditahani Tuhan, maambili harta aja gitu sidin. Harta diambil Tuhan, habis harta, masih tatawa aja, masih himung aja. Kenapa? Inya pas pandangan, inya pas sangkaan. Inya bila pas sangkaan ni lo rami. Ikam lah kada sangkaan, kada pas nih lo ai daur. Daur, kada patah kada daur. Nah, itu tuh salah satu contoh dan pian silahkan kiaskan ke lain. Tapi inya kayak ini pulang pian. Ini kisah lah dua ikung murid nih. Seikung guru. Kadang hasilnya belainan. Ujar guru bepasan nih murid beduaan aja. Bu ai, ujar murid gurunya, bu ai. Nak, jar sidin, kena aku mati lah. Tuhuk sudah aku nih malajari buhan ikam nih, nah, sidin. Kena bila aku mati, aku bepesan dan ini amanatku bagi ikam badua. Pertama, ikam badua kada boleh lagi tersentuh matahari. Kedua, kada boleh lagi managih hutang. Meninggal gurunya tadi. Lalu tapisah ai ini badua badangsanak nih seperguruan, seikung ke Palangkaraya, saikung ka Sampit, ka Sampit ya, saikung ka Palangkaraya, saikung ka Samarinda. Jadi arwah abahnya tadi, ni arwah abahnya tadi, abah guru tadi, mawasiati kapada bini sidin. Ujar sidin, "Wahai biniku, kontrol anakku nang badua tu. Kina bila 10 tahun mendatang." Pas 10 tahun, lalu dikontrol ai oleh ibunya. Kan ibu itu kuitan bagi muridnya, nyata sudah ya kalo. Makanya kaya itu jua urang dua laki bini, jangan laki haja nang ditarima. Kuitannya kada, tu bungul ngarannya. Sama cintai, doakan. Sama tu murid, jangan gurunya haja, anak bininya kada diterima, bungul jua sama. Imam Syafi'i tuh ketika rahatan babacaan kini, liwat anak Imam Malik, badiri sidin. Tanda mengtakziminya anak paguruan. Kita pang dijinjitnya anak guru, bungul banar. Apa nih mau ini aja, pes jinjitnya. Aduh, ya handak alim nyawa. Nah, jadi 10 tahun pas, si nang bini paguruan tadi datang ka Palangkaraya dahulu. Datang ka Palangkaraya, sampai ka situ, uma nang di Palangkaraya sakit malarat. Ya Allah, kasihan. Kanapa ikam, Nak, jadi kaya ini, Nak? Ulun manjalanakan amanah abah, Ma ai. Apa garang amanah abah ikam? Nang mama ni kada tahu jua. Sidin amanahnya ikam kontrol, bila 10 tahun kena kontrol, itu aja. Apa garang amanah abah kam? Jar abah, bila aku mati kada boleh lagi melihat matahari. Awakku ni kada boleh kana matahari lagi, Ma ai. Kada boleh jua lagi managih hutang. Jadi ulun ngaran gawian mulai Palangka ni ka Sampit, otomatis ulun, Ma ai, pakai apa wahini, abah jar nang mutur taksi datang ke rumah tu apa ngarannya? Lain sayang ai, Google Map. Google Map ja sidin. Apa? Travel kah? Iyalah. Travel ai, set travel kan datang kena. Bamobil tarus ni kada hakun lagi bakandaraan. Mun bakandaraan kan kelihatan matahari nih. Melanggar amanah kuitan. Oh, travel ai tarus hari-hari, bulik kena batravel pulang. Nah, itu. Berapa ongkos sudah temakan situ? Mbah tu kan dahulu sabal ini datang kena keluarga, datang kawan, bahutang duit, kada purun kada mahutangi. Nah, berapa bahutang? 12 juta. Ces, 12 juta. Ngaran kada boleh managih. Ya, urang bahutang ni pian kaya itu pang sudah wahini. Urang nang mahutangi nang kada kawa guring siang malam. Lain kita tu nini kita bahari nang bahutang nang kada kawa guring. Tabalik dunia ni sudah. Jadi nang bahutang ni lapang guring nyanyak. Nang mahutangi, bayar jua kah, bayar jua kah, kaita. Datang pulang kena saikung menjulungi pulang bahutang, jadi 5 juta julung pulang. Managih kada boleh. Napa ada malarat hidup. Samalarat-malaratnya. Ayo anak ai, sabar aja ikam, jar sidin. Mudahan ada barokahnya. Tulak ka Samarinda sidin. Uma nang di Samarinda sana sugih sasugih-sugihnya, Bu ai. Rumahnya haja tingkat 18. Pokoknya, Bu ai, bila inya nang anu nih nah, bila inya nang pambantunya sembanyakan ada nang khusus membuka lungkang haja. Pambantu membuka lungkang bila sampai ke atas pas jam 6. Hanyar ja tabuka barataan tu. Manutup kena pas jam 6 subuh pulang. Jadi kaya itu aja gawian tukang upahnya nih. Membuka kebanyakan, tinggi banar rumahnya. Sugih banar. Bininya kada kahitungan lagi banyaknya. Camuh jua pang ini lah. Mau sugih tadi pang. Bawa sugih tadi habis ai. Nah, datang ka situ. Kenapa, Nak, kaya ini ikam, Nak? Wah, bininya bungas-bungas baampat. Oh. Kenapa kaya ini ikam, Nak, sugihnya? Ulun manjalanakan pasan abah, Ma ai, jar. Apa pasan abah ikam? Apa garang gawian ikam? Ulun badagang. Pasan abah ikam apa? Nyawa kada bulih lagi disentuh matahari awak nyawa. Jadi pang kaya apa nyawa? Jadi ngaran itu ulun pahami ya. Jadi tulak ulun sebelum subuh, bulik ulun habis maghrib. Pintar kalu inya. Jadi urang tahu barataan, ni toko nih jam saini sampai jam saini buka tutupnya. Tahu urang. Basubuh ulun di toko, Ma ai, jarnya. Kaya itu kanak. Imbah tu pang, sabutingnya apa, Nak? Sabutingnya kada bulih nagih hutang. Imbah itu jar, imbah kaya apa, Nak? Kena datang kawan, guru, ka siapa kah handak bahutang pang anu, ulun kada ulun hutangi, ulun barii haja. Nah, kada lah, Bu. Anu pang, anu, Nurman, aku bahutang pang, barapa pian parlu? 5 juta. Nah, aku bari ikam 2 juta lah. Hasilnya apa hasilnya? Dua orang satu paguruan beda pemahaman. Hati-hati. Nang saikung melarat, nang saikung sugih, sesugih-sugihnya. Nah, kaya itu tuh, Tung ai. Jadi jangan basambatan kina. Murid si anu jar, sambahyangnya 11 rakaat witir, nang saikung sarakaat aja, saikung tiga rakaat. Lu basambat ai ini, wah, batatantangan, bakalahian. Guru saikung aja. Ayu pang, ayu pang, ingatakan nasihat-nasihat sidin. Rembukakan nyawa kayapa mamahami ini, nyawa kayapa mamahami ini. Nyata kada sama sudah. Nyata kada sama sudah. Nah, kaya itu. Jadi tujuannya apa? Mambarasihi sangkaan lawan Allah. Mambarasihi baik sangka lawan Allah. Arwah guru bahari batakun, ujar sidin, "Nang," jar sidin, "ikam tahulah urang penting di dunia nih?" "Tahulah nyawa urang penting di dunia nih," jar sidin. "Di Indonesia nih haja nah," jar sidin. "Jar ulun presiden." "Oh, lain," jar sidin. "Anu, pembakal barang, maginam. Tuan guru, tuan wali." "Ada," jar sidin. "Ada." "Bapa ngapa, Bah?" "Gong kah ikam?" jar sidin. "Gong kah? Gong," jar ulun. Dasar bujur salah tarus. Tahulah pian-pian ni barataan urang penting? Tahulah? Nyata kada tahu. Nyata pang paling-paling RT. Padahinya, oh, ujungnya kena camat. Ujar sidin, nang ngaran urang penting tu ialah orang yang mementingkan akan kepentingan orang lain, itu orang penting. Selama pian jadi pembakal, mun utak pian sagan pian haja, lah tu kada penting, kada urang penting nih tak. Tapi pian, otak pian, pikiran pian kayapa mahimungi urang, kayapa manyamani urang, itu nih urang penting nih di majelis nih nah, di majelis nih. Ada khusus urusan lampu, ada urusan ini, urusan ini, urusan ini, itu urang penting, Pak. Itu urang parak abah tu jar, urang penting tu jar. Oh, jar, karena inya memang bidangnya itu. Sama tukang tu lah. Tukang tu jar ulun urang balima, lima ikung tukang nih. Menyambat anu kepala handil nih bakisahan. Lima ikung jar ulun tukang membangun rumah, 18 tahun kada tuntung rumah. Percayalah pian, maka tukang ahli nih. Nang balima nih ahli tukangnya. Kalau melihat bang, oh, ini 3 miliar nih. Oh, ini 2 miliar. Kawanya langsung menangguh-nangguh nang apa tuh, anggaran-anggaran tuh tahu. Pepintaran tukang, balima tukang, cuma tukangnya kada mau apa yo, bahihirian tukangnya. Heeh. Kada tapi pintar. Kalau bahasa Inggris tuh kada tapi pintar. 18 tahun sebuah rumah kada tuntung, balima tukang. Kanapa? Nah, sabuting menggayat nih, mau diokor lo, mencirii, menatak nih sekali surang, set, ampih, sikung pulang, set, ampih, sikung pulang, set, ampih, sama melubangi anu, melubangi mamahat tuh. Sabuting anu nih begantian, tak sakali ampih, saikung pulang, tak sakali ampih. Coba nang balima nih bisa-bisa memposisikan diri. Saikung manatak, saikung baukur, saikung ini, saikung, kada lawas tuntung rumah. Kaya itu jua di rumah tangga, Bu ai. Masing-masing ampunnya ada bidang masing-masing. Jangan bahihirian. Dangsanak lawan dangsanak jangan bahirian. Disuruh kuitan naikakan kandaraan, takuliling barataan kamar, "Eh, ikam naikakan kandaraan, ikam pang." Sikung pulang, "Eh, ikam." Habis barataan, ujungnya hilang kandaraan itu, beruntun maling. Gara-gara bahirian aja. Jangan bahiri-hirian, bujuran. Nang bahiri-hirian ini adalah urang nang kada pinandu lawan Allah. Kanapa? Tuh, titipan sidin kada tapi maharagu. Kalau pian pinandu ni ampun urang nang dicintai, yakni Allah manitip lawan keluarga kita, bahimat di bararabutan menyimpaniakan. Hah? Ulun ni contoh, bilang kaya rumah pian. Contoh, jar ulun, anu, aku handak ka Kapuas nah, singgah ulun di pal berapa apa, pal 18 pariannya. Nah, ulun manitip inilah jar ulun, cincin nih. Cincin ulun nih, urang tahu barataan, cincin ulun itu urusannya Muhammad. Cincin ulun nih, aku jar ulun sayang banar cincinnya. Barian dangsanakku jar ulun. Imbah itu anu kutitipakan lah julun, aku kanapa kada handak bacincin julun. Ini julun nah. Waktu arwah abah hidup samalam di Sekumpul nah, aku titip lah, iih, inggih. Uma pian nang baampat nih sapadangsanakan nih papadanya ingat maingati nih ngini nih. Karena maras pinandu pang nih pun abah nih. Cincin di mana mandak? Di anu. Iya, hati-hati tuh lah. Kali kini kini on abah. Ai, kanapa lawan Tuhan kada yu nak? Kanapa yo? Nih titipan Allah nih batang tubuh. Hah? Nih mata titipan Allah, talinga titipan Allah, batis titipan Allah. Kada usah jauh-jauh dulu, nang di awak kita dulu. Cuba pang kita maharagunya dimapa yo? Hah? Haragu pang baik-baik. Jangan sampai kita tapaut tapahul lawan Allah gara-gara kita menyepelekan titipan sidin. Kurang baik apa Tuhan lawan kita? Nah itu, tuh urusan hati. Lanjut, kita sambung lagi lah. Adapun dalil wajib segala ilmu yang tersebut itu yaitu hadis Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Menuntut ilmu itu wajib atas tiap-tiap muslim, dan dalil bahwa ma'rifat Allah Azza wa Jal terdahulu wajibnya dari lainnya ilmu, yaitu dalil kitab Zuhad, "Awwal wajibin alal insan ma'rifatul ilahiyah." Artinya yang permulaan wajib atas manusia yaitu pinandu lawan Allah, yakin lawan Allah. Jadi sebeluman apa aja ilmu tuh nang pamulaan tuh disuruh pinandu lawan Allah, ma'rifat lawan Allah. Ini nang urang hakun belajar tuh jurang bahari, "Laulal murabbi ma araftu rabbi." Guruku nang mambimbing aku hingga aku pinandu lawan Tuhanku. Minta Allahu Akbar. Jadi jangan kada manuntut. Nya manuntut ni kada kisah handak alim, kada, kada. Kadada kisah habis manuntut tuh, kadada. Kadada. Karena Nabi mamadahakan, ujar Nabi, tuntut ilmu wajib bagi muslim, muslim muslimat tuh wajib. Wajib pang, kadada kisah nang tamat menuntut ilmu ja. Kadada. Ulama-ulama tuh kadada kisah tamat tuntut ilmu, nah, mutalaah sidin. Kadada kisah tamat tuntut ilmu. Hah? Ada. Karena amaliyah nang paling afdal tuh duduk di majelis ilmu. Bisakan umur kita bantu majelis-majelis di wadah kita nih nah, bantu. Di mana-mana kita berdiam. Supaya apa? Supaya rahmat Allah banyak turun. Lalu ai corona hilangan. Heeh. Abah ba ini nah. Kada mandangar karuan tampuh kena ku pander. Kanapa sarana ba ini ja. Mun aku nih kada bini, ku kada contohakan nang baik kena. Bah, kurang jua berarti abah tu sarana ba ini lagi ja. Belum kuat keyakinan muha ikam. Urang nang takwa, urang nang pinandu lawan Allah labih laju bukahnya daripada pian nang kada pinandu. Mudahakan. Nih sama-sama disasahi anjing nih. Nang seikung urang ahli ma'rifat, nang seikung urang talipat-lipat. Sama-sama disasahi anjing, talaju nang ahli ma'rifat nih bukah katimbang nang talipat-lipat tadi. Kanapa? Inya tahu harus bagi Allah handak manarkamakan anjing ni manggayai lawan inya. Ada nang tadi pang, wara malihat anjingnya aja bisa mamikirakan handak mamukul anjing tu, apa-apa kah ambil bukah tu. Jangan ditantang-tantang. Allah tu jangan ditantang-tantang, jangan. Boh, Allah nene ha. Ujar. Allah nene ha. Apanya Allah nene ha? Nene ikam kah? Waluh banar. Tuntut ilmunya, habis ai perkaranya. Nang wajibnya apa? Tauhid, fikih, tasawuf. Quran tuh hukumnya membaca apa? Membaca Quran tuh hukumnya apa? Sunnah. Tapi mengaji ilmu tajwidnya hukumnya wajib. Nun mati bertemu ini apa hukumnya? Ya kalau ada saktah, ada ismam, ada imalah, macam-macam. Hukumnya tah itu nang wajib dilajari. Tuha bahai sudah jar, anu, supan mengaji jar. Nah, ngalih ai barang supan nih, tasarah pian ai lagi. Karena kada kisah supan pang mangaji nih. Ulun tuh lagi bujangan bahari, Pak ai, ulun pernah malajari urang di mana tuh, di Banjar itu, urang Cina. Keluargaan sidin kada tahu di apa-apa, kada supan ai. Tagantung kitanya. Anak kamanakan alim, kurubuti anak kamanakan tuh, jangan dihirii. Dangsanak alim, dikurubuti dangsanak, jangan dihirii. Laki alim, disayangi, dikurubuti, dibantu, jangan dihirii. Tatangga alim, dibantu, dikurubuti, jangan dihirii. Wajar jar Abah Johar, jaka aku handak bamajelis tu jar. Umpama kada mungkin apa itu. Abah cari urang khumul katuju bapatak. Di kampung-kampung pian tuh dibantui pang. Iih. Dan dari kitab Habib Thohir bin Husain, fa'lamu ayyuhal ikhwan, annal asla wal asasa huwa ma'rifatul ma'bud qablal ibadati, wa dzalika haqiqatu ma'na syahadah. Ketahui oleh kamu bahwa asal agama itu mengetahui Tuhan yang disembahnya sebelumnya membuat ibadah padanya, dan adalah pengetahuan itu hakikat makna dua kalimah syahadat. Hakikat makna dua kalimah syahadat. Kalau urang tu baduaan bapandir atau batiga-batiga, baampat kah, halakah-halakah halus tu nah rami tu membahas masalah dua kalimah ni. Oh, ada kisahnya gitu. Pokoknya intinya dua kalimah syahadat tu membungkus alam semesta. Ada nang ahli sholawat, di mana duduknya? Muhammadur Rasulullah. Ada ahli la ilaha illallah, di mana duduknya? La ilaha illallah. Jalan af'alnya la ilaha illallah, sholawatnya Muhammadur Rasulullah. Dua-duanya ni bujur, nang kada bujur tu kada manggawi. Kada manggawi itu kada bujur. Kada duanya bujur, urang ahli nur, oke, bujur. Asal duduk kesahnya mangarti, lalu nyaman jalannya. Amun pian nih jadi menyupir motor, kalau menyupir motor nih paham dan mengerti, nyaman nang umpat. Amun pian nih manyupir motor kada mangarti, rem nang mana, gas nang mana, nang maumpat ti paai paksa behelm sabarataan. Takutanan paai, kina nyut, mari bakajutan, tasumbalitan, fokus sebelah sana. Supir kada ngarti. Kalau supirnya mangarti, nyaman nang umpat. Hari Minggu tadi buhannya kuliling sampai ka Datu Napis. Nyaman nang umpat. Nu tutuhaan nang kaina umpatan ka sana. Buliknya pang sigar sasigar-sigarnya. Oh, supir mangarti. Oh, supir merem nang kaya putungan, nang kaya urang nang bakalahi merem. Rahatan raju nah. Hong, brak, hijiknya. Ulun singapaan bila kada sasat pemotoran manyumpah. Jadi supir nih harus bebisa-bisa. Pintar supir nih. Jaka ibarat handak manrem tuh, kada karasaan urang nih timbul marem. Kaita, maksud ulun tadi hubungannya lawan managur bini, managur anak, kaitu kada marasa bini ni ditagur, kada marasa digurui. Ini suruh dudukan nih, maka dudukan, ding, sini, ding, sini pintar dudukan. Ikam ni masuk neraka, ikam ni masuk neraka, ikam masuk neraka. Gitu. Ubah akhlak ikam, ubah adab ikam, kada hakun maubah masuk neraka, masuk neraka, jahanam, jahanam, jahanam. Nangapa nitu? Itu mau ditungkih bini. Pagat nang kaya di Berambai. Aneh. Iih, kaya apa caranya supaya urang ni nah kada marasa dipadahi, dirangkul. Heeh. Nyaman, guring ja kada karasa nah, nyut. Sampai sudah, sampai kah sudahnya. Ka Binuang. Mulai Pal 17 itu, ka Binuang, guring. Beliuran guring, mangaruh di mobil. Sampai ada jar supir. Ai, sampai kah sudah. Kada talihat atau ambung-ambung tuh kadada. Padahal banyak jambatan. Kanapa kaya itu? Supir pintar. Nah, kaya itu. Kita nih harus pintar supir nih, hati kita nih nah. Ini supir nih. Nih, nang ai supir nih. Hati kita harus pintar. Bilanya kada pintar, daur berataan nih nah. Ini daur berataan prajurit, tangan prajurit, mata prajurit, telinga prajurit, batis prajurit. Siapa supirnya? Hati. Makanya baiki hati kita, bujurakan batang tubuh, bujurakan batiniah kita, agar batang tubuh kita barataan umat Nabi Muhammad tu nyaman dipandang. Wah, asik aja lah. Itu apa? Apa nang baik itu apa? Ilmunya apa? Fikih kah? Iya jua. Tauhid kah? Maginnya itu, itu bukuannya masa kali. Tasawuf kah? Iya jua. Berataan tu berperan. Amun pian kuat di fikih aja, urusan menyalahkan urang kita. Urusan bahasa menyalahkan urang aja. Menyembelih ayam aja, ya sautnya menyambati. Tes ya, penyembelihan ini bedaan aneh jua, mencari anu, anu pang, cariakan rumput pang, cus, mangajal ke, napakah maksudnya majal ke higa talinga nih? Rumput tuh bintan ai, cus, majal ke higa. Bismillah. Allah. Nang ahli fikih sudah tadi tu nya kada betasawuf, kada apa-apa. Kenapa pulang? Di mana dalilnya? Allah, dalil di mana dalil? Di mana dalil? Mencari dalil tuh pang sudah. Coba mun urang batasawuf, urang batauhid, biar kada bakapala gin nyumbalihnya nih urangnya, biar sing bakapalaan nih nyumbalih sapi, tapi kadangaran aja bismillahirrahmanirrahimnya tuh kada apa-apanya. Kada mau mahual, kada. Nang mau mahual nih iya pang, aduh, mahual nih kada nyaman lalu dikawani bujuran tuh. Kawan bakantut, bungul kantut nih aja. Kada lawas nya bakantut, alhamdulillah. Kenapa kada bungul aja di kawannya? Nikmat. Oh, jar. Sudah urang sudah kayaknya. Iya, jabah minggu tadi, seorang nih salah, supaya jangan seorang nih salah, harus ada yang disalahkan, setidaknya iblis. Karena iblis kada kelihatan, kawan. Kepala sekolah kah? Siapa kah? Ini biasanya lagu apa yuk? Lagu minta harga ini harat banar aja jadi kepala sekolah nih umpamanya lah. Wah, jalan naik. Assalamualaikum, Pak. Salam. Oh, ya. Jalan kayak kepala sekolah. Jadi jar anu guru, "Assalamualaikum, Pak." Salam. Wah, ja. Jaka pang, "Waalaikumsalam." Kadada maubah, kadada maubah menurunakan derajat pian, kadada nih tah. Nang pian menyalami guru nang, "Waalaikumsalam." Apa kabar? "Iya, alhamdulillah." Ruangan ulun lo nggih. Halo. Waalaikumsalam. Menjaga image kepala sekolah. Harus kayak itu. Amun kada kayak itu kena dianggapnya kawan nih kepala sekolah. Oh, jar. Parasanya bilanya kayak itu tuh makin naik martabatnya. Turun pun, makin turun pun, makin turun. Jadi jar guru nang, "Oh, kada katuju kepala sekolah nang ada nih, muar banar aku." Iya, jar. Kita nih kada ada lurung banar aja. Tenang ya, Kak. Jar nang dibuncung tenang. Sekalinya lakinya kepala dinas. Dinas pendidikan lakinya. Yang ulun dia kada katuju, pindahakanlah ke mana? Ke pahabisan burung bahera. Kadalah menderita. Lagu nang kayak itu kada bagus. Makanya ujar ulun menggayai anak ulun nih, Pak, Bu ai. Nyawa ading anak ulun kan Darussalam. Kada bakawan belum nih, hanyar masuk. Supan ya, jar ulun anggap urang tuh duit. Ikam melihat manusia tuh anggap duit. Jadi jar maulah kayak itu aja. Inggih. Pian mun dijulungi urang duit, adalah membuang ka duit tuh. Ulun julung pian 5.000, pian buang lah duit tuh. Pian andak ke mana? Ke kantong. Pian menghargai duit, maandaknya di mana? Khusus. Adalah pian maandak duit di bawah nang sandal, telapak batis, kadada lah. Khusus julung menggaya anak ulun nih, sampai si itu-itunya mencandai anak ulun. Ketika antum menghargai duit julun, manusia tuh kayak itu tak mau menghitung duit, mau kadada menghitung duit tahun batis, kada suka melihat ulun lagi, jadi kan tangan mau. Hargai umat Nabi Muhammad tuh, hargai seapapun inya alimnya, kalau kada menghargai orang, kealimannya tuh nol. Apalagi alim kada, bungas kada, sugih kada, susu gonol kada, bebinian burit kada gonol, mau penyambatan pulang. Napa nang nyawa dapat loh? Amun ada kan bebinian nih, Urangnya kada bungas tapi susu gonol kan. Ada kan yang dibanggakan susu udah gonol. Ini susu kada ganal tapi burit gonol. Ada pulang dibanggakan, ini kada nang dibanggakan lalu-lalu hidup. Panyambatan parangutan pulang. Dada lalu hirang pulang jaba jahra. Ih, ini sudah urang bungas, putih, sugih, alim, masya Allah, pamurah urang pulang. Pambarian lawan laki pulang. Kada sarana batagih tu lakinya. Kaya ini nah. Siti Khadijah tu kaya apa? Siti Khadijah binian. Tadi ada syair Siti Khadijah. Siti Khadijah tu kalau pian di Makkah tu bahari lah, zaman-zaman itu tuh melihat ada pohon apa tuh, pohon kebun luas ampun sidin tak. Kalau pian melihat unta banyak tu ampun sidin tak. Kanapa? Di Makkah tu bilang papak harta sidin aja. Kambatan sugihnya sidin tuh. Kawin lawan Nabi Muhammad, kawin lawan Nabi Muhammad nih, tuh harta habis dijulung lawan Rasul untuk mendukung dakwahnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai menangis sidin. Sampai Rasulullah nih betakun, "Kenapa nyawa menangis? Kada anu kah, sedih kah ikam harta ikam habis?" "Kada, ulun bingung lagi nang apa nang ulun julung lagi sagan pian," jar sidin. Ha. Urang tahu pang, surga tu larang. Dan kada semudah bayangan kita handak masuk surga. Bila sudah babulang, bagamis, diciumi urang tangan, wah, surga sebuah sagannya dah. Ikam handak di mana surga aja, kena empat aja. Wah, iya. Muha. Muha ikam. Bujur nang tuha-tuhaan ni lah, nang tuha-tuhaan ni jua nah, bagamatan kita nah. Mun sudah lawas nih, saapa lawas umur pian bausaha, dihitung-hitung ai, saapa aku melupaakan lawan Allah jua. Kada ingat lawan Tuhan siang malam nih saapa. Tajuaan ujar urang Martapura, tajuaan sudah. Ju kita ayuhan apa nang pian gawi, napakah pian ada nang bahuma, ada nang bekebun, asal jangan jadi germo aja. Apakah nang baik-baik gawian tuh? Ada nang bekebun, ada nang jadi tukang kuli bangunan, ada nang dasar ampun bangunannya, ada nang spesial berdoa aja. Jadi satpam. Jadi satpam tuh tugasnya berdoa aja. Ya Allah, mudahan kada ada maling di komplek. Nah, itu kita lah. Macam-macam gawian yang baik-baik tuh diukur pang. Mana sudah umurku nih, sampai ke mana seumurku nih? Ingat lawan Tuhan berapa sudah? Tujuan hidupku nih apa? Mati. Tikas mati selesai kah cerita? Kada lo. Nah, sudah mulai ini kita berubah nah. Maingatakan Allah tuh lebih banyak daripada maingatakan kisah diri. Sudah jua tuhuk jua lawas mangisahakan diri ni kada banar, kada banar bagus jua. Urang tuh saibar mendangar kisah ada hai, ada hai, kadada jua nang ibaratakan tuh urang tuh kagum sampai mencium ka buburit-burit pian, kadada jua. Udah aja dah mengisahakan diri tuh lawan makhluk, kisahakan Allah tuh pulang di keseharian kita. Kaya apa caranya? Ganang Nabi siang malam, ganang Allah siang malam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون. Pian sembahyang kaya itu cara pian sembahyang. Maksud ulun tuh santai lawan bismillahirrahmanirrahim, qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu. Kadada nyamannya nang laju tuh. Kada berasa. Urang tuh laki bini betutui nih. Betutui, oh, nah, maaf lah, bulah. Mau kisah bu, apa iya aja padahal jua. Ulun supaya mencontohakan paham betutui nih dua laki bini. No, laki nih, pak, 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 udah aja. Napa nang dapat bini? Hah? Ini dua laki bini nih, betutui nih, plak, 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 rokok di muntung masih, plak, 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 tak, sudah. Hah? Apa nang lawan tak, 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 ujar Rasulullah apa? Becumbuan dahulu kan, mbah itu tak, tak, lawas, anu, sampai bini sudah gin lagi punya ujar. Sudah gin lagi. Hai, apa pian? Sama urang sembahyang tuh, napa? Allahu Akbar. Maka sembahyang serangan nih, boy. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Bingung malaikat, apa yang dibacanya malaikat ini. Malaikat ini sampai berkompromi dua, apa yang dibacanya, kada tahu jua malaikat. Lawan Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Kai, kai. Anu kawan pian kai handak nyurung duit. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal. Rupanya mendangar haja sembahyang tadi rupanya. Berubah langsung urusan duit. Taharat duit kah, taharat Allah kah? Langsung anu, 60 per 70 apa tuh lajunya. Tetap mau duit kana datang, mau apa kana datang, tetap kaya itu lagunya. Dan nikmati sembahyang, nikmati, maksud ulun nikmati, nikmat sampai mati. Nah, sembahyang tuh nikmat sampai mati. Apalagi nang tuha-tuhaan, nang apa jua nang diajab, handak babini, ada harapan jua, paling baidian satu kah, kanan kah, ka kiri kah, nah, itu aja lagi ujung-ujungnya. Kena paling mendatangi Abah Jahra lawan ketua handil. Kopi mana kopi? Oh iya. Nah, apa habar? Nah, itu kah hidup nang nyaman? Kada. Makanya ujar urang bahari, makrifat lebih lezat daripada jima. Kaasyikan lawan Rasulullah, karamian lawan Allah. Belajaran, bujur belajaran mulai hari ini kita nah, banyak maingatakan kisah Allah daripada maingatakan kisah diri. Wallahu a'lam bisawab. Doakan Abah sepanjang umur, kawa tarus mangawani pian. Sehat walafiat sakeluargaan. Mudahan mati husnul khotimah, kaitu jua pian berataan. Mudahan Allah radha siang malam lawan pian, mudah mencerna segala hal ehwal nang baik lawan pian, dan mudahan mati husnul khotimah barataan. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ya Rabbi, salli alaihi wa sallim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina maulana Muhammad al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma awsil wahdi wa balligh wa taqabbal thawab ma qara'nahu wa ma 'alimna min anwa'il khairat. Hadiyatan wasilah wa rahmah nazilah wa barakah syamilah wa sadaqah mutaqabbalah. Qaddim wa nuhdi ila hadrah sayyidina Rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, summa ila ruh jami' awliya wal ulama wa syuhada was salihin, khususan ila ruhil marhum Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, Syekh Muhammad Kasyful Anwar bin Haji Ismail Al-Banjari, Syekh Muhammad Kiai Haji Anang Sya'rani Arif Kampung Melayu, Syekh Kiai Haji Anang Syarwani Abdan Bangil, Syekh Kiai Haji Saman Mulia, Jaddina Syekh Muhammad Indra bin Syekh Abdullah, wa Syekhana Murabbi Arwahina Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, wa Syekh Kiai Haji Juhdian Nur bin Kiai Haji Muhammad, wa jami' awliya wal ulama wa syuhada'i was salihin, wa Haji Hasan bin Akhirah Kasrah bin Muhri, wa jami'il muslimin muslimat, annallahal karim yataghashshahum birrahmah wal maghfirah. Allahumma ij'alhum fidaan lahum minan nar, wa fikakan lahum minan nar, wa sitran lahum minan nar, wa itqan lahum minan nar, wa najatan lahum minan nar, ya Aziz ya Ghaffar ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillah.